Đông U Cao Lông Phú Hồng, bộ nhì Sa Dung Háng Lìa. Bình chọn và tường trình chúng tôi đã sắp xếp theo biển thi đấu. Số lượng mỗi đơn vị tham gia gồm năm người, trong đó có hai nam dạ bánh dày và ba nữ gói bánh. Trang phục thi đấu là trang phục dân tộc. Dụng cụ các đơn vị chuẩn bị cối và chày dạ bánh. Nguyên vật liệu, mỗi đơn vị chuẩn bị gạo nếp đã đồ chín, lá dong, mẹt, khay, đĩa và các dụng cụ nguyên vật liệu khác. Các đội lưu ý đảm bảo số lượng gạo để đủ đảm bảo số lượng bánh. Trước khi thi, số gạo nếp đã đồ chín phải được ủ nóng trong chõ, đồ sôi hoặc vật dụng khác nhưng phải đảm bảo an toàn vệ sinh. Thời gian thi là 15 phút. Thời gian thi là 15 phút nhưng các đội lưu ý thời gian giã bánh tối thiểu là 7 phút. Nghe lại, thời gian giã bánh tối thiểu 7 phút. Nếu như đội nào mà giã bánh chưa đủ 7 phút thì chúng tôi không đảm bảo thời gian thi đấu, sẽ trừ điểm. Thời gian được tính từ lúc bắt đầu giã bánh đến lúc nặn bánh xong. Các đội giã bánh xong nặn thành 10 chiếc bánh, trong đó một chiếc bánh có đường kính 30 cm để vào mẹt ban giám khảo chấm và chín chiếc bánh còn lại có đường kính khoảng 15 cm, tức là có một chiếc bánh to 30 cm và 19 chiếc bánh còn lại là 15 cm. Và lưu ý, đội nào xong thì bày bánh lên bàn phía sau. Đội nào xong bày bánh lên bàn phía sau và kèm theo biển của mình để cạnh cái bánh của mình. Các trưởng đoàn lưu ý là khi mình gói bánh xong, gói bánh xong, bày bánh lên bàn đã bố trí phía sau và kèm theo cái biển của mình đặt cạnh cái bánh của mình đấy. Sau đấy cử người về ban giám khảo báo cáo là đội chúng tôi đã xong và số lượng vận động viên sau khi giã bánh xong về đứng xếp hàng tại vị trí của mình. Được chưa? Tức là các đội giã bánh xong, bày bánh lên bàn phía sau, kèm theo cái biển của mình để đến đấy và người xếp hàng ở đây và báo cáo đội mình đã hoàn thành xong. Chúng tôi sẽ làm được. Được chưa? Các đội đã. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws ces ib lub xav nws yuav xws li ib pab pawg neeg nws muaj li tsib leeg, ob tug txiv neej thiab peb tus poj niam, ob tug txiv neej tuav ho peb tus poj niam ces nws tsuas yog puab thiab tus tuav. Ib pab no nws yuav tsum tuav kom tau cuaj lub ncuav, thov txim, 10 lub ncuav, muaj cuaj lub mas nws tsuas yog loj, yuav luag li ib dos no, ho muaj ib lub mas loj xws li yuav luag ob dos. Muaj ib lub loj dua, muaj cuaj lub ne, thaum nws tuav tag, Tshau thiab, Nkaub thiab Suav thiab. Ces nws twb tag ces nws los hais rau cov neeg uas hais tias peb pab pawg tiav lawm. Tsis tas li ntawd xwb, thaum nyob muab nej cov ncuav coj mus teeb kav tas nej yuav tsum muab tej daim phiaj coj mus tso ntawm coj los txheem ntawm tej yus, lawv yuav thiab lawv thiaj paub tias yus pawg twg no yog yus lub pab pawg twg. Thaum nej coj los teeb tag nej rov qab los sawv ntawm nej, nej pab pawg rov qab los sawv ntawm nej qhov chaw tau tua ncuav, ces yuav cia cov saib xyuas lawv mus saib seb tej cov ncuav lawv zoo li cas, saib puas raws li lawv lub siab xav thiab. Chúng tôi lưu ý là thời gian giã bánh dày tối thiểu là 7 phút, cho nên các xã lưu ý chúng ta không nên giã trước thời gian mà lại gói bánh thì bánh không được nhuyễn và bánh không chấm điểm. Chúng ta vừa gói vừa giã thì phải tính thời gian, đặc biệt là người cầm biển chúng ta phải biết thời gian thi đấu từ lúc nào và chúng ta sẽ bảo với đội mình là giã trong 7 phút thì mới được tính điểm, hiểu chưa? Hais txog lub sij hawm yuav tua ncuav, thaum nej muab nej cov mov laub rau hauv dab tua no yuav tuav tsawg tshaj plaws yuav tsum yog txij li 8:15 nas this rov saud, mas nej cov ncuav nej yuav lwj thiab nej yuav tsis tau. Ho yog nej tuav tsis tau npaum li 8:15 nas this ntawd rov saud ces nej cov ncuav yuav tsis muag thiab yuav tsis lwj, ua li peb Hmoob hais tias tsis ua os, tsis yog tias ua dua, ua tsis ua qos, tsis tua yuav tsis tau lwj ces yuav tsum muab rau qhov no yuav tsis zoo thiab. Sawv daws yuav tshwm noj deb deb nyob raws li toj qaum luag los saud los lawm xwb sawv daws thiaj li yuav pom zoo. Lawv ua ntej ces cov toj qaum thiaj yuav tau zaum, qhov cov lawv qab thiaj yuav pom thiab, leej twg los kuj xav pom, leej twg kuj xav paub xav ntsia. Yog li ntawd tus twg xav pom ib yam li cov zaum hauv ntawd hauv thiab ces yuav tsum zaum hauv thiaj pom thiab. Hãy nhìn mọi người đằng sau, người ta không được xem, mình phải ngồi xuống. Saib txog nej lub luam hauj lwm thiab nej lub sij hawm rau nej thiab, peb tsis ua tsis xiam rau nej tus kheej. Koj lub sij saib tau a los? Và các đội chú ý, số lượng bánh là 10 cái bánh, 10 chiếc bánh trong vòng 15 phút và có một chiếc bánh to 30 cm và chín chiếc bánh nhỏ hơn là 15 cm. Đấy. Và chuẩn bị, các đội chuẩn bị.